A hmasa bik kha ka lak sawh ko i Matthai dal 12 caang 30 le caang hnihnak chung i Thiang Thlarau ralchanh in timi hi zeidah a chim duhmi a si tiah ka hin kan unau nih a kan hal i Catialtu hi nu na si maw pa? Hi cu pa si lai. Pa si. Ei Thiang Thlarau volpom hi Thiang Thlarau ralchan biachim cu zeidah a si ti cu a cung tang na hngalh khawhnak hnga ding caah khual thek na zoh seh cun Jesuh nih khuachia a ṭhawlpiak hna tikah zumlotu pawl vialte nih khan Jesuh thil tuahmi kha Jesuh nih khuachia a ṭhawlmi hi Beelzebub khuachia bawipa ṭhawnnak in a tuahmi si tiah an ti. Jesuh nih amah ṭhawnnak in a tuah komi kha khuachia an hei puh. Cu chungah cun Jesuh nih tehte khaanmi cu pa ralchanh in bia chimmi cu ngaihthiam an si lai. Pa ralchanh in bia chimmi cu ngaihthiam an si lai nain Fapa Thiang Thlarau ralchanh in ti khi si. Thiang Thlarau ralchanh in bia chimmi cu atu zong ah siseh, a ra laimi zong ah siseh, ngaihthiam an si lai lo tiah a ti. Minung tampi nih an lakmi cu hi Thiang Thlarau ralchanh ti hi thlarau rianṭuannak si rua tiah nu pawl nih ayah paya i tani talan a zeiti zong an cawlcanghmi ei si deuh hlah maw hiti hin cun si deuh lo tiah kan timi khi thlarau bulpak le thlarau thangchiat a si tiah an ruah tawn i an ti ngaingai. Zeitik hmanh ah thlarau bulpak ti le thlarau ralchanh in biachim ti hi zeidah sullam si tiah cun pa nih tette a khaan i zumhtlak Pathian a sinak kha pa nih pa chan ah amah le lam ning te na phuan. Pa tette khaannak kha na zumh lo hmanh ah fa nih pa dih hnu khan tette a khaan ṭhan. Fa nih amah pumpak bak nih tette a khaan ṭhan i fa tette khaannak kha na zumh lo i na cohlan lo hmanh ah tette khangtu pakhat um rih i cu fa dih hnu tette khangtu cu Thiang Thlarau nih kan thinlung chungah a bia hmang in he a kan sawmnak a kan auhnak tette khannak a si. Pa kha lei na rel lo na zumh lo a si siah cun fa chan ah caan na ngei rih tinak a si. Fa nih tette a khanmi kha na zumh lo zong a si sile fa chan i a rak tlong lengmi hna tampi kha zumlotu tampi hna kha Jesuh a thi ṭhan ko tiah farmi tampi an um bantukin fa ralchan i bia na chim hmanh ah Thiang Thlarau chan i Thiang Thlarau rianṭuannak nih na thinlung an thlen i na zumh ṭhan a si siah cun ngaihthiam na si ko. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nih amah pumpak bak nih na thinlung chung rian a ṭuan i tette a khaanmi na zumh ti lo a si siah cun fa nih tette khaan cang, fa nih tette khaan cang, Thiang Thlarau nih nihin ah hin tette a khaan lio cuahmah a si. A donghnak bik tette khaannak kha na zumh lo a si siah cun ahohmanh ngaihthiam nan si lai lo tinak caah thlarau ralchanh in bia chimmi cu atu zongah a ra laimi zongah ngaihthiam an si lai lo tinak a si ti kha a tawinak in nan chim ka duhmi si. A sullam cu nihin thlarau nih a hnu bik in tete a khan lio caan i a piangthar lomi paohpaoh zum lotu paohpaoh hi ngaihthiam an si lai lo ti hi a chim duhmi a si kha van nolh ta a duhmi a si. A pahnihnak ah catang ti paoh hi hmai an chuak ve. Holh theih loin thla kan cam i kanmah nih kan cammi kanmah nih kan cammi hmanh kan theih lo i kanmah nih kan theih kanmah nih kan cammi hmanh sullam theih loin thla kan cammi hi Pathian nih a kan theihpiak lai maw tiah ti. Holh dang hmasa bik ah Baibal ah cun holh theih lo ti um lo i holh dang ti um si ah holh dang ti lawng um ti kha kan hnulei zarh chungah cei nawn te kan chim cang i a fiang mi nan fiang lai. Cun ai cu si deuh lo timi zong tampi um khawh ka si. Baibal chungah hin holh theih lo timi biafang voikhat man um lo, holh dang tinak a si. Sihmanhsehlaw cu hmanh zongah cun Paul nih holh dang in thla ka cam i cu thlarau laksawng holh dang a simi nih thla thla ka cam tikah keimah hmanh in zei ka chimmi kha ka fian lo si siah cun ka hngalhnak kha a ṭhancho lo caah thla ka cam tikah ka hngalhmi holh in ka cam lai i ka thinlung zong ṭhang seh ti hla ka sak tikah thlarau in hla ka sa lai i theih te na ti. Hla ka sak tikah thla ka cam tikah thlarau in thla ka cam lai, sihmanhsehlaw theihmi holh in cun thlarau in hla ka sa lai i lungfian bu tein ka sa lai tiah ti bantukin thla kan cam tikah hin theih bu tein le nangmah nih na fian bu tein thlacam ding hi kan cawnpiakmi thlarau laksawng kong he pehtlai in a si ti hi na sinah chim ka duhmi si. Hika hin Matthai le Luke cang 12nak te kha sayapa zaangfahnak tein ka fial lo cemmi cu zei le si tiah cun Bawipa thlacamnak kong hi mi nih kan cung in sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kan ngaihthiam ve tuah kan timi hi a hmaanmi a si maw? Hihi kan ngaihthiam taktak hna maw? Tiah ti mah kutṭialtu hi cu nu kutṭial lo ngai. Pa kutṭial si lo, nu kutṭial si. Ei, mi nih kan cung in sual tikah kan ngaihthiam hna bantukin kan sualnak kan ngaithiam ve tuah ti Bawipa thlacamnak ai telmi khi mikhi zawn te lawng khi si loin a dihlak te kha tuai khat a si caah khi Bawipa thlacamnak khi aho caah rak pekmi na si tiah cun Jesuh nih Jew mi hna kha Jentail mi a rak cawnpiak hna hlan Khrihfabu a dir hlan Biakam Hlun nawlbia pahra in bia rak kamhmi hna Jew mi pawl pennak an hngahnak kong thlacamnak he pehtlai in thlacam a rak cawnpiakmi hna si caah nihin Bawipa nih a kan ngaihthiammi hi midang kan ngaihthiam hna caah si loin amah nih a kan ngaihthiam caah hrimhrim ah hin velngeitu Pathian a si caah ngaihthiamnak kan co a si caah hi Bawipa thlacamnak hin nihin velngeihnak kan khamh a comi hna zumtu Khrihfabu chung i piangthar pawl thlacamnak zeitik hmanh ah a si lo. Sinain Bawipa nih chu nih kan hei chim ve khi cu Baibal kan hei zah ti khi si. A sualnak cu lo nain thlacam cu si lo Baibal an luat in kan chim ti khi si. Cucaah cun kei zong nan chim tikah kan zulh ve ko hna. Zeicahtiah cun vancung khuami kan Pa le pennak tung cang ko seh ti cu Baibal a um ve mi si caah ka chim ve ko. Sinain thlacam a ne in ka chim ko i Baibal ca chung a ummi Baibal cacang zah in kan zahpi ve hna khi si. Kei cu thla ka cam tikah zalong tein ka pa vel na ka ngaih i na ka ngaihthiammi mithiang ka si caah si ti thla ka cam ka bantuk kha kei ka thlacam ning a si lo. Keimah lawng si loin Khrihfabu thiangtharmi nih kan thlacamnak a si awk a si lo ti hi Bawipa thlacamnak hi Jew mi hna caah a cawnpiakmi hna a si. A chung i cawn awk tete cu tampi um ko nain Khrih bak khan bai hat i thlacam ding a si lo ti cu chim duhmi si. Pakhat ah ka cang ka Bible in kan phio lai hi ti pungsan a sullam zeihmanh kan caah ngei ti lo ti pungsan ka si loin a luat in thlacam phung si lo. Cun bai hat zong in thlacam phung si lo. Thlarau nih ram kan hruai ning bak khan thlarau hruai ning in thlacam ding mi kan si caah kha rumro khan kan cam ding si lo ti kha ka chim duhmi a si. Zing thlacam lio i mi nih kan cungah ka cu ka an ṭhat cang i hi tu hi cu pa kut ti an si hoi. A pahnihnak cu laksawng sak hi a ṭha lo tiah cheukhat nih an ti an ti tawn i a sual taktak maw hell ram kan hell ram kalnak hoi si maw tiah Kannih cu tuah awk si lo kan ti ko hi hell ah ai kai dih mi si lo a kan ruah i hi na tuah awk si lo kan timi ka tuah si cun hell ah ka kal kun lai ti tuah lo le hell tuah le van ti ro kan pe mi hi a hmaan lo mi si. Tahchunhnak ka chim siah cun nu na si nu na si siah cun na sam nai zuah ding a si. Sihmanhsehlaw na sam nai meh i bul tein kan chiah siah cun nu ca cu na zoh a chia ngai nain na sam nai meh thawng ah pa na si hlei lo. Cu bantuk cun na pianthar hnu ah hin laksawng sa ding cu na si lo nain laksawng ah cun amah thangṭhatnak pa a sa dingmi na si nain laksawng na sak ruangah zeitik hmanh ah hell ah na kal hrim lai lo. Laksawng sak i laksawng sak i hell na kal ding si ahcun van kan kai lai nak a ruang hi laksawng sak lo ruangah a si lai ti kha na vun philh lo ding ah ka duh i a zeihmanh ka kha na tuah lo dingmi thil sual paoh kha hell ah pehtlaih ter hlah. Hell i kan kal lai le kan kal lai lo nak cu Jesuh he lawnglawng ai pehtlai mi si ti kha a sinah van chim ka duh. Cun laksawng he pehtlai in tawite vun chim chap ka duh mi cu laksawng sak hi a sual ti hin cun a chim lai lo. Zeicahtiah cun laksawng sak hi a sual ka ti a si siah cun dawtnak chim kha a sual tinak a si hnga. Tahchunhnak ah kan nu hi kan dawt tiah ka ti lengmang. Kan dawt, kan bochan tiah ka ti lengmang. Ramdang kawl ka tlawng i ca ka kuat cangmi cu kan dawt, kan ngai, kan bochan, nupi ṭha na si, nangmah ruangah kawl ka tlawng kho ti hi a tam cem ca ka kuatmi si. Zeidang hlei kha kuat awk ka ngei lo i kan dawt, kan bochan ti kha ka ti pengmi si. Cu kan dawt, kan bochan nupi ṭha tiah ca ka kuatmi cu solfa hmanh thiammi nih vun bu ni law zei hla dah si lai cun kan nu ka dawtnak laksawng si lai. Ka vun theithiam hnga. Cucaah cun laksawng sak kha a sual bak in dawt niang kan hna ko na vun sual lo ka sual tuk Bawipa ka ngaithiam ti a si chim lo ding kha na philh lo ding ah ka lung si. Na vun theithiam hnga. Cun laksawng sak a sual seh cun pakhat le pakhat in dawtnak bia nan i ruah ti bak lo awk si. Piangthar pawl in nan i helh ti lo awk si, nan i helh si si le Bible bak khan nan i bia awk bak si. Mah cun laksawng sak hi a sual hrimhrim lo. Laksawng sak hi a sual tiah na ti awk a si lo. Sihmanhsehlaw a sual lo nain nang le kei cu kan pianthar hnu ah kan aw kan zai kan thil ti khawhnak hi Pathian sunparnak ca tu ah a hmang ding kan si ti tu hi a muruk deuh cu si. Laksawng ka sak a si si ahcun ka nungak ca, ka tlangval ca, nungak ai mi ca cun thapetu le lunglentertu cu si sawk hna lai. Pathian sunparnak langhtertu a si men lai lo caah khan laksawng sak na kan ka sak deuh awk si tiah cun amah Pathian nih a ka dawtnak dawtnak laksawng, Pathian nih a ka dawtnak laksawng tu kha ka sak awk si. Kan nih laksawng kan timi hi hla kan sakmi vialte hi laksawng lawng ka si. Hate song bak nan um lo. Hate ti cu huat, love ti cu dawt si mu. Laksawng ti cu dawtnak hla, hate song ti cu i huatnak hla. Kan sakmi hla hi zei hla hmanh hate song um lo, zei song um lo si cun laksawng lawng ti si. Sinain zei hla dah kan sakmi si cun Pathian kan dawtnak hla kha mipi hmai ah kan sakmi kha gospel song te kan ti si. Gospel song lawng zei sa zei hla si cun love song ve ṭhiamṭhiam si. Zei love song si cun Pathian nih kan dawtnak hla, Pathian kan dawtnak hla si ve caah sinain na chim duhmi love song tu kha cu Pathian kan dawtnak kha si lo, nawng tlangval kan i dawtnak hla kha si caah pulpit cungah hin nungak tlangval kong chimnak in caan kan hman deuh awk na si. Pathian nih kan dawtnak kong inn ah caan kan hman awk deuh si ti tu kha biathli a khek tu cu si. Na nina kha nan um nan nu si siah cun nan nu he dawtnak bia nan i ruah kha ṭha tuk mi si. Cu bantukin laksawng sak hi a sual bak tiah lungah na ti hrim awk si lo sihmanhsehlaw aw ṭha aw ngeimi nih laksawng kan sak ah maw Pathian nih sunparnak a co maw, Pathian nih a kan dawtnak laksawng kan sak ah sunparnak a co ti kha nangmah tuan in thei ko ding a si ti hi vun chim ka duh mi si. Pathian ruah te ko ruah mah ka practical le tuai i hal deuh mi biafang a si kha. Zeicahtiah cun Solomon la ve nak hi laksawng lawng te si. Pathian nih vawlei dawt hringhran ca fapa ngeihchun te pek ti zong cu hla ka lut lai laksawng ah khi dawtnak hla lawng te si. Sinain laksawng nih hin laksawng na timi cu minung nen minung kan i dawtnak, nungak le tlangval kan i dawtnak hla kha laksawng kan ti mi si caah kha bantuk pawl kha piangthar kan si hnu ah hin kan sak tikah khan nih kan Pathian sunparnak a co lo caah laksawng saknak cha cun Pathian nih a kan dawtnak laksawng tu ka sa deuh lai tiah na ti tiang hi a za ko ruang ka ruah. Cun chungkhar deuh rih lomi nih Khrihfa upa tuan hi a puitling maw tiah ti si. Chungkhar ngei rih lomi nih Khrihfa upa tipan tuan hi a ṭha maw tiah ti. Bible cang na zoh siah cun pastor a si zongah deacon a si zongah nupi pakhat a ngeimi si lai tiah ti. Nupi pakhat a ngeimi si lai ti cu nupi a ngei tengteng lai tinak ka si loin nu lente ai celh lai lo tinak ka si. A nupi ai thleng lai lo. Khrihfabu, Jesuh nih Khrihfabu a nupi a dongh tiang a dawt bantukin a nupi hi a dongh tiang a dawtmi pacang nih Khrihfa upa le pastor tuan hna seh ti khi a chim duhmi si. Nupi ngeih lo ahcun pastor tuan kho lo, nupi ngeih lo ahcun tikon a tuan kho lo tinak nakin nupi nu ah lente ai celhmi si lai lo tinak tu kha a chim duh deuhmi si. I tlangval nih Khrihfa upa tuan kho maw ti tuan kho tuk e, tuan kho tuk, a tuan khawh ding a si. Amah belte tlangval cu a a puitling deuhmi tlangval a si ve hau. A puitling deuhmi tlangval a si ve hau i amah belte nih cu hika Malay ram an rak tikah mino tete te an si tikah khan holei ka thim awk nan um lo dah upa lungfim pacang nan um lo nak mino lawng te na sa cun mino nih tikon thim kha tuan kha poi na um lo nan i hawikomhnak i puitling bik bik paoh kha hruaitu ah sallang holh ko caah tlangval a si thawng ah mipi tling thlarau mi a si siah cun tikon hi zong tein tuanter awk a si hrimhrim ko ti kha chim ka duh mi si. Amah belte a tlangpi thu cun tlangval cu patung nakin a mit au a pam deuh, a khuazoh a cak deuh ti tu kha cu tabau ah chiah ve mi si caah khan tlangval le patung an um tu ahcun puitling cio cio an si siah cun patung kha usa upa nupi a ngeimi kha usa kan pek deuh hna nain puitling a si ko siah cun tlangval nih deacon ṭuan hi a poinak um hrimhrim lo ti kha chim ka duh mi si. A donghnak ah mei hi vale le pakua si cang caah John thum cang nak ah Jesuh nih ti le thlarau in hrin a si lo ahcun tiah a ti. Ti hi zeidah a si? Thlarau hi tah zeidah a si? Tiah a ti. Mi Baibal ca hi minung tampi nih leh sual ngaingaimi Baibal ca a si. Ei na ka leh ṭha ngai i a pahnihnak ti le thlarau na timi thlarau tu kha cu a fiang ko i Pathian cu thlarau a si i thlarau nih nunnak a kan pek tinak a si caah thlarau kha cu amah thlarau cu a fiang ko. A buaimi cu ti kha a buaimi cu si. Ti a buaimi si minung tampi nih ti hi zei a dan lak tiah cun kan nu le nih an kan hrin tikah ti le thi he an kan hrin. Ti le thi he an kan hrin caah hrin ṭhan na si khawh nakhnga ding caah nu hrin na si hmasa i cu dih hnuah thlarau hrin na si tinak caah a si. Ti hi nu hrin kan sinak a si a timi zong an um. Pakhat. A pahnihnak cu ti ti cu ti nih a rianṭuan ning hi mi a thianter khawh. Diriam nun zong a pek khawh. John dal hlei sarih ca hlei sarih na zoh siah cun Bawipa na bia khan run thianter hna tiah a ti. Efesa dal nga cang 20 le cang li cang 20 le cang nga na rel siah cun Bawipa na Khrihfabu hi na bia in i ṭawl in run ṭawl hna tiah a ti caah Pathian bia hi le ti hi an rianṭuan ning ai lawhnak a tampi caah ti a timi hi Pathian bia si a timi zong tampi an um. Sullam cu Pathian bia tampi na ngaih hnu ah khan thlarau nih hrinṭhannak an pek lai tiah khin a chuak. A pathumnak cu hi ti timi hi Jesuh nih zeitik lio ah dah rak chim tiah cun John tipil petu John nih tipil a rak pek lio le ngaihchihnak kong a rak aupi lio a si caah hi ti a timi hi tipil petu John nih a rak pekmi John baptisma nak a si caah John baptisma nak cu sual ngaihchihnak a si caah ti timi nih hin sual ngaihchihnak a langhtermi si. Thlarau i hrin ṭhannak kan co khawhnak hnga ding caah hmasa bik ah na sual nai ngaichih a hau. Cu hnu ah cun thlarau nih hrin ṭhannak an pek lai ti hi a palinak a si. Sinain keimah nih ka hmuh ning tawite in ka chim ve lai i hi ti a timi hi Pathian bia na ti zong si le a pial tuk cu si lo. Cun nuhrin kan si na ti zong ah zeitluk in a pialmi si lo nain a kheng deuh rua lo tiah ka ruah i hi ti nih a langhtermi hi thih ngei a si tiah kei nih cun ka ti. Ti le thlarau in a hrin ṭhan hau ti cu ti nih a langhtermi cu thih nun ngeih hi si tiah ka ti. Zeitindah ti cu thih nun ngeih ah na chuah khawh tiah na ka hal lai i ka chuah khawhnak a ruang cu tipil kan in i kan i hnim khi sualnak ah ka thi cang ti hmelchunhnak a si caah Rom dal ruknak na rel a si siah cun tipil kan in ah khan pei sualnak ah mithi kan si cang kha tiah tipil in i a sullam cu thih a si caah kan thih hnu lawng ah thlarau nih hin tiah a kan chimh ti kha ka hmuh i ti a timi cu baptisma nak a si. Baptisma ti tikah na pianthar khawhnak hnga ding cun tipil kan pek lai ti khi si loin baptisma nih a hei chuahpimi sualnak ah ka thi bak ti i hngalhnak mithi kan si kan i hngalhnak kha ti nih a sawhtu mi si ti hi kei ka dirhmun cu a si. Zeicahtiah cun Pathian nih Adam a rak chem ah khan Adam hi a thi. Ezekiel 37 na zoh si ahcun Pathian nih ruhro pawl a rak chem hna. A chem hna te tikah hin ruhro cu mithi lak hmanh i thi chin an si. Jesuh nih zultu pawl a chem hna tikah an nung nain an thin a phan tuk lio a si caah mithi bantukin an um lio caan ah a chem hna. Bible ah hin chem voi thum kan hmu i Pathian nih Adam a chem a thih lio ah Ezekiel nih Israel mi hna ruhro bantuk a simi hna a hrimh ṭhan te hna lainak kong kha Ezekiel dal 30 le dal sinak ah chim i ruhro pawl zong cu an thih lio caan ah Pathian nih a chem te hna lai i ruhro cu an i peh lai i ralkap bu ah an i cang te lai a ti. Jesuh nih a voi thumnak chemnak cu Jesuh nih zultu pawl kha a chem hna i nun cu an nung nain an thin a phang tuk i innka nih khar khum i mithi bantuk an si lio caan ah a chem hna i a chem hna lio bak ah khan Thlarau Thiang co u a timi hna si caah Thlarau in hrin ṭhannak kan ngei i Thlarau i chem Thlarau thar kan ngeih khawhnak hnga ding caah hi pa hi a thih tak a hau. A thih tak a hau ka ti tikah hri te na kawl lai ka tinak si lo, nam te na kawl lai ka tinak si lo. Thi ṭung lo i thihnak lam cu Jesuh Khrih thihnak hi ka thihnak bak a si tiah na vun zumh ah hin sualnak caah mithi Bawipa nih an co ve tikah Cuticun thlarau nih an chem thawk hi a si. Cu thlarau nih an vun chem bak hin Thiang Thlarau na co i na piangthar na si ti hi kei ka dirhmun a si. Dirhmun tampi lakah zei cu dik na dirhmun cu si ve hnga ti hi tuzaan ah vun chim ka duhmi si. Pathum pali a tang rih i ka vun tang ta lai i thangzang lei a halmi hna he kawmtu dingah ka vun chiah lai.